Diferente aña caba e comunidad mundial di museo ta celebra Dia Internacional di Museo rond di e fecha di 18 di mei. Cada aña Conseho Internacional di Museo di Nacionnan Uni ta bin cu un tema special pa pone enfasis riba e posicion importante cu museonan tin den nos comunidad. Pa 2016, ICOM a scoge e tema di Museo y Paisahe Cultural, cual tambe lo ta e tema oficial di e Conferencia General di ICOM pa 2016. E meta principal pa institui e Dia Internacional di Museo ta pa reconoce e hecho cu museonan ta un medio importante di intercambio cultural di un pais, unda cu museonan ta enrikece e cultura local y cu ta stimula respet mutuo entre diferente culturanan. Tambe un museo ta percura pa desaroyonan di comunidad, creando asina comprension, cooperacion y union entre nacionnan. Durante e ultimo añanan, e participacion na e Dia Internacional di Museo a crece grandemente. Museo Arqueologico Nacional Aruba lo tin un actividad pa e pueblo di Aruba diadomingo awor. Rond mundo museonan ta celebra Dia Internacional di Museo riba 18 di mei. E International Council of Museums, ICOM, ta escoge un tema cada aña y pa e aña aki e ta museonan y paisahenan cultural. En conexion cu esaki, Museo Arqueologico ta bay ofrece na publico diadomingo awor na Museo Arqueologico di 10 or pa 1 or di merdia un charla duna pa Dr. Anders arqueologo Raimundo Dijkhoff. E lo papia tocante di e hallazgonan, e datonan preliminar cu a ser haya for di investigacionnan riba e sitio arqueologico di Santa Cruz 35. Na comienso di maart, nos a duna un presentacion caba tocante di esaki, conhunto cu e proyecto di Nexus, y esaki ta hopi bon bishita. Pero e anochi ey, e parti di Raimundo tabata hopi cortico y e biaha aki e lo amplia mas, e lo conta un tiki mas tocante dus di e informacionnan cu a ser haya. Y pa esnan cu ta bishita nos diadomingo awor cu ta presencia na e charla di Raimundo Dijkhoff, nos tin un regalito chikito. Nos tin un publicacion nobo cu ta yama In Situ. In Situ ta un serie di publicacion nobo di Museo Arqueologico y e prome ta bay tocante di e datonan preliminar di e investigacion di Santa Cruz 35 tambe. Pero e cantidad di In Situ ta limita, pues sea na tempo pa bo ta sigura di un cupo durante e charla di Raimundo Dijkhoff y pa bo sigura cu bo ta haya bo In Situ. O Museo Arqueologico Nacional Aruba, e tema di paisahe cultural ta mas importante ainda, ya cu e material arqueologico hopi bia ta den relacion cu elemento natural. Asina por nota cu manera di biba di e amerindionan ta trata di un combinacion di naturalesa cu influencia di ser humano, lagando asina un imprenta permanente di e relacion cu ta existi entre e poblacion y su habitat natural. Muestra esaki no solamente di dibuhonan riba baranca cu e amerindionan a laga atras, sino tambe e kemaduranan cu nan casuela unda nan tabata biba, como tambe e monton di cocolishi. Experto den ramo aki, Dr. Anders Raimundo Dijkhoff, lo conta un historia hopi interesante. Ta paisahenan cultural. Esey cu cu nos sa cu tin paisahe natural, esey ta normal, pero e ser humano obviamente a influencia e paisahe. Anto, dado momento, hasta tin cierto paisahenan cu pa nan funcion of cierto balor, nan por hasta bira landmark di un pais. Den caso aki, por ta nos por corda cu nos a haci un excavacion na 2001 y 2012 di un sitio arqueologico na Santa Cruz 35 cu a resulta di ta un santana historico, unda tabatin indjan, mestizo y europeonan, cu ta un santana totalmente desconoci pa e historia di Aruba y cu e datonan cu nos ta sacando te aki ta mustrando cu e historia di Aruba obviamente mester bay wordo reescribi, pasobra tin hopi cosnan cu no a wordo menciona of cu nos ta pensa cu ta un cierto forma y no ta asina aki. Anto loke mi bay haci ta ya pasa mi a papia 5 minuut y mi no por a bay mucho deep den tur e tur e detayenan. Anto e biaha mi bay haya un ora y bay papia un tiki mas tambe di e contexto di Aruba mes. Mi bay papia despues di e dos excavacionnan cu nos a haci na 2001 y 2012 y despues mi bay link esey cu e analisis te aki haci door di diferente expertonan cu ta di e proyecto Nexus 1422 y poniendo nan den un contexto historico arubano. Dus yegando na cierto interpretacion caba. Locual ta interesante ta cu, claro, tur cos ta dinamico, mañan e pensamento por cambia, pero importante ta cu personanan, hendenan cu tin cierto idea of tin pregunta of no por a asisti bia pasa, por ta e bia aki nan por bin y nan por haci tur e preguntanan y haya hopi mas informacion di locual mi a duna bia pasa. E komunidat ta keda kordialmente invitá en konekshon ku selebrashon di Dia Internashonal di Museo pa ta presente djadomingo awor, 12 or pa 1 or di mèrdia na Museo Arkeológiko Nashonal pa forma parti di e selebrashon, pero alaves haña un presentashon duná pa Dòkter Andres Raimundo Dijkhoff tokante sitio arkeológiko di Santa Cruz 35.